Kwĩthĩwa na kĩoko kya kwaĩla. O tondũ nĩkwathĩte kana nĩngwĩthĩwa ndĩsyokethya na aeni maitũ ma ũmũnthĩ yu me nthĩnĩ wa studio sitũ. Mo ngwamba ũmakethya, nĩndĩ twĩtha twĩneenanĩsya ĩũlũ wa mĩatĩanĩo ĩla ĩtwaĩwe vo mũthenyanĩ wa ĩyoo, ũndũ activist kana atetei ma haki sya ene nthĩ, kĩla mekwenda ũsukumĩa kũla kwĩ serikali, kana maũndũ ala methĩĩtwe maisukumĩa serikali nĩthĩĩtwe ĩyanĩsya. Na ĩndĩ twĩmanya mũũngamo wa kanisa ĩũlũ wa kĩĩo kya Gen Z na ũtongoi wa nthĩ ya Kenya. Nĩwe ngũmathokya ĩndĩ mamũkethye, mamũtavye nĩmo aũ, na tũendeea kwambĩĩa vu. Twambĩĩa kũya mwĩso vyũ ũkethya mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV. Yes, ma'am, kabisa. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV. Masyĩtwa makwa nĩtawa Pastor Nicholas Mũsembi kuma kũya Athi River. Twoka tũkwatĩanĩe maũndũ ma siasa na ũtongoi nĩ kana tũmanye ũnĩ witũ ethĩwa ata. Ĩĩ. Toka vau next. Nĩkwatya nĩmwamũka nesa, nĩtawa Victoria Mweni, kuma Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua, Kĩkũmbũlũ South, ũtũi wĩtawa Ngũmbe. Na ndyomboandĩkya kĩvĩla kya Women Rep Makueni. Twĩ vaa vamwe na Betty twĩenda kũneenanĩsya maũndũ ala methĩiwe ĩyoo. Asante. Eka nose mwanya ũũ nĩmũkethye Akamba monthe vala mavika. Masyĩtwa makwa nĩtawa Peter Kĩthendũ, alias Kĩthendũ wa Ngai, kuma Kibwezi West, Ngũũ Masũmba. Ku nĩkw'o nĩsyaĩtwe na nĩkw'o nĩneetasya kĩvĩla kya MCA. Na ndioka nĩ kana tũneenany'e maũndũ ala methĩiwe ĩyoo na kĩla tũkwĩka ithyĩ ta andũ ma Gen Z na kanisa vamwe. Thank you. Karibu sana. Ũyu nyonthe mumĩte Kibwezi West. Yeah. Karibuni sana. Yu, nĩ twambĩĩe ũneenany'a witũ wa ũmũnthĩ. Ĩyoo nĩmwonie kĩla kĩkĩkie, amũika nĩmeyumĩlilye, matwaĩĩsya mĩatĩanĩo, veweta kana melita ũlilikana ala matiiwe nĩ thayũ mwaka mũthelu. Mwĩona ũnĩ wa Kenya ũilyĩ ata kumana na maũndũ ala methĩiwe vo mũthenyanĩ wa ĩyoo? Woni wenyu nĩ mwaũ? Twambĩĩa na Kĩthendũ. Nĩasya ithyĩ ta andũ ma mũika na andũ ma Kenya, wasisya maũndũ ala mekĩkie ĩyoo na maũndũ ala mekĩkĩte last year, nĩ kana ithyĩ tũi na ũndũ ũngĩ tũkwenda tũyenda, twenda ũkomboa nthĩ ĩno ya Kenya. Nũndũ ũkasisya syĩndũ ila syĩkwĩkĩka, like, ĩyoo, ithyĩ tũnatangasĩte maandamano ma mũuo. Na tũnakũnie maandamano ma mũuo, na twĩnaĩ na ũndũ, nũndũ tũnendaa ũlilikana andũ ala makwie mwaka mũthelu. Na mayaakw'a nũndũ wa ngenda syoo, makwie maimantha haki ila syoo ta andũ. Na ĩla twatwie mũthenya ũũ wa ĩyoo wa kũlilikana, twaisye asikalĩ moka ũtũsiĩĩa twĩnthe na maandamano ma mũuo. Na katĩkatĩ wa nthĩ yitũ ya Kenya, maandamano wĩnthĩaa nĩ kĩndũ kĩ nthĩnĩ wa katiba, ti against katiba ka Kenya. Twĩ na freedom ya demonstration ya peace. Na kĩla nĩseng'aa nĩ kana ĩvinda ĩla twavika ya maandamano ta ĩyoo, mũndũ ũkuĩte ĩlaa akalilikane mũndũ wakwie, ndĩsĩ umany'e va na kĩsasi. Mũndũ ũkuĩte ĩlaa akalilikane mũndũ wakwie, ndĩsĩ umany'e va na tear gas. Lakini ĩyoo nĩtũnonie amwe ma amũika ma Gen Z mayĩkĩsya maovisa ma polisi mavia. Nĩkĩ kweli maandamano ma ĩyoo no ũwete kwĩtha meĩ ma mũuo? Maandamano ma ĩyoo manaĩ ma mũuo, na nĩkwatya, nyie nĩnendaa maandamanonĩ, o na ĩyoo nĩnaĩ maandamanonĩ. Na nĩkwatya asu nĩ tamo maandamano ala manaĩ maseo vyũ kuma ĩla twambĩĩe kwĩka maandamano. O na kũtw'ĩka andũ ma mũika no mowaiwe, yes, nĩmowaiwe, lakini ithyĩ tũyasya atĩ nĩ kana nthĩ ĩno ĩkwate freedom na andũ mamanye kana nthĩ ĩno ĩtwaĩtwe naĩ nĩ ũla ũmĩtongoesye. Ĩyoo tumaalũkilye kwakya saa 2 tũkuĩte malaa tũkalilikane andũ ala makwie. Na nyie ndyasya atĩ kwakya ĩyoo ĩla tumaalũkile, o na nĩnĩtiie noona His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka vau town akuĩte malaa, athĩĩie malaa nthĩ. Na yu ndĩseng'a, ithyĩ polisi matesĩtwe ũtũkũna tear gas, tũyĩkasya mavia. Ĩĩ, polisi nĩmo mambĩĩaa, na ĩ nĩ kana mambĩĩa makatũ provoke. In fact, wasisya nthĩ ila ingĩ, andũ maumaalũkaa makwete mabango, mokĩlĩtye. Yo nĩkĩ vaa kwitũ Kenya tũkũnawa na tear gas? Victoria, maandamano ma ĩyoo me ma mũuo kweli, watata ũsisya ũndũ maũndũ maingĩkie nthĩnĩ wa kaunti isu syĩ 27? Ndanamba ũnengana woni wakwa, nambasa kũtũma pole syakwa kwa asyai ala maisye syana ĩyo maandamanonĩ. Na twasya pole mbingĩ, na nenda ũtũla silikalĩ yitũ mũtĩ nũndũ wa kĩndũ kya mbee. Ithyĩ Gen Z ĩyo tũyumaalũka twendete na mũuo, twaisye it's peaceful, na ĩla twaisye twendete kũtwaa malaa tũkalilikana ala maitũ mathelile mwaka mũthelu. Na watata ũsisya asikalĩ matanesa ĩkya tear gas vala twĩ, tĩsaa ĩkĩkya mavia. Kĩndũ kya mbee, yu methaa mambĩĩa ĩla ĩthaũ ya kwĩkanĩsya. Mekya tũyĩkya. Nũndũ watata sya ma Gen Z ithyĩ twĩ andũ ma mũika atĩ na vinya, na aingĩ maitũ tũi na mawĩa. Nĩkyo kĩtumi watata ũsisya ta ũmũnthĩ twendete maandamano, twĩ aingĩ street. Na yu twendete vanthĩa nini mũsumbĩ witũ ũla wĩtawa William Ruto, atete ũsisya amũika mũno, amanenge wĩa. Na kĩndũ kĩngĩ ndonya ũneena nake ngamũtavya nĩ atĩ, ithyĩ amũika twĩ ready kwĩthukĩĩsya na kũneena nake, na pia atũkwate kw'oko nũndũ aingĩ tũi na mawĩa, tĩ asomu, twĩkalĩte mĩsyĩnĩ, na tũkasisya. Na kĩngĩ ndonya ũtũla silikalĩ ĩngĩ mũtĩ nĩ kwĩmba mavoice social media mbingĩ, nini, isese mbingĩ syonengana maũvoo, nũndũ wa kyaũ menda kwĩka syĩndũ nthũku. So nĩtwasya ithyĩ ta andũ amũika, twĩ na TikTok, twĩ na ila ingĩ social media accounts, kĩla kĩndũ kyetu kĩ online bado, ona mavosya, maisovosya kĩla kĩndũ. So nĩtwasya ithyĩ ta amũika, twenda tũkwatwe kw'oko, na tũisiswa, na tũtonye, na 2027 ĩla tũkĩte nĩtwĩsĩ amũika mwingĩ tũkeka change, na watata ũsisya amũika ala me ivĩlanĩ oyu nĩmathũkũmĩte. Nĩ kwonany'a kyaũ ithyĩ amũika no tũtonye, nũndũ tũyenda andũ retired, andũ asu nĩmanoie, ma retire nĩmokaa twĩtye ivĩla. So twenda ũnengwa mwanya witũ ithyĩ amũika tũsumbĩke nthĩ yitũ ya Kenya. Asante. Doctor Nick, nĩwona kanisa ta yĩkĩwe mũvuko nĩ atongoi, nũndũ ndinesa ona mũthenyanĩ wa ĩyo mũndũ wa kanisa ona ũmwe ũkũngamaa kũtũla mũtĩ serikali kana ũkũmĩsapoti. Nĩwona kanisa ta yeekĩiwe mũvuko? Nĩanzĩa na kwasya kanisa ve andũ ma compromisie. Ve andũ ma compromisie, ti onthe. Ve ala ma compromisie na mentha me ready kwetha me matongoew'e nĩ wendi woo ene. Na wenthĩa nĩmeũtuma kanisa wa mwĩaĩ ũmwe. Na wona andũ, mũndũ ũmwe a compromise, mavinda maingĩ wĩthĩaa andũ measya, andũ onthe maw'aa ũu. Ĩĩ, nĩw'o. Kwĩ mapastor meekĩwe mũvuko nĩ silikalĩ na atongoi ma kĩsiasa. Na wenthĩa yu tũvaa twĩ na andũ angĩ very genuine. Kĩla mũthenya mamũkaa kũvoyea nthĩ itũ ya Kenya, kũnengana ũtao vala waĩlĩte, kũnengane correction vala waĩlĩte, lakini ve na andũ angĩ o vu katĩkatĩ wa asu aseo. Mosie ĩvuso ya kũtake advantage na malika silikalĩnĩ. Na kanisa waĩle ĩtha wĩ very neutral. Nũndũ ũsisya maũndũ ma molei na maũndũ ma silikalĩ. Na kũnengane correction vala waĩlĩte. Nĩ kana ũkenda twĩ na silikalĩ nzeo na twĩ na nthĩ nzeo, na andũ maitũ masũvĩĩka. Nũndũ twasyoka ĩtũvika nthĩ, kanisa nĩweekĩa mũngalĩko ĩmwe. Wĩthĩa opposition yĩew'a ĩte part of kĩla kĩendee. So nũseo kanisa ũkendea ithyĩ twĩ vu neutral, twĩ vu katĩkatĩ. Nĩ kana wĩthĩe mavinda maingĩ, yu inye nĩasya ta Victoria na Kĩthendu. Maandamano me maandamano me maseo kana me mathũku. Maandamano me maseo, lakini me mathũku bado. Ve part ĩla ya extreme ĩlikile mũno. Silikalĩ yatũmĩa vinya mwingĩ, na mo mũika naw'o wathi o extreme. So at the end of the day, kĩla mũndũ ũparticipate kwananga maandamano. Manzĩa maseo mũno endea kwanza ĩkũseo, na vai mũndũ wĩna thĩna na ũngĩ. But on the process, wendea kĩla mũndũ wanzĩa ũthi extreme. Pressure ya asikalĩ yambata. Na yo pressure ya asikalĩ yambata, no pressure ya anake ala mekwandamana nayo yambata. Yu wendea vaikalĩka mũno. Na nĩsyo twaisye, ala twaisye, lakini twaisye nĩ pole mũno. Yeah. Kwoou mũika nũprovokie maovisaa ma volisi kwĩka kĩla meekie mũthenyanĩ wa ĩyo? Nasya ĩ, kĩla party nĩ play role ya kwananga maandamano. Maandamano asu mananzie nesa. Lakini ngũtavya, kenda ve vandũ maendie o makĩla o mĩvaka, wendea mũno machangia o pressure ĩla yĩvo. Namo asikalĩ, nũndũ ũyũ mũndũ ũtongoew'e nĩ mwĩao ũthũkũminĩ wake. Ve o vandũ amwe nĩvalũkilye vyũ. Kwĩka nĩ kũ overreact. Na manzĩĩsya mavuti. Victoria na Kĩthendo, kuma ĩla mwambĩĩie ũsukumĩe mawalyũku kwĩkwa nthĩnĩ wa serikali, kweli nĩmũkwona any change kuma ĩla mwambĩĩie ũsukumĩa mwaka mũthelu nginya o vau mũthenyanĩ wa ĩyo? In fact, change kĩvo, na nĩtũendee na kũimplement. You see one thing, if you want to implement a change, it is a process. Ũmũnthĩ ũndũ ĩsa kũamũka, ũimplement change, ona kwaku, ndũ implement change immediately. Well, nĩ is a process. Na nĩ kana kĩndũ kĩĩ kĩsyolika, Nenda namba ũtavya pastor kĩndũ kĩmwe. Ve vandũ kanisa na Gen Z tũtokwatĩanĩa. Nũndũ kwa ngelekany'o, ithyĩ tũyaĩsya kwona mũthenya ũmwe atongoi metĩte Gen Z makamekalye nthĩ State House. Lakini nĩtwonaa mapasta mayĩtwa makathi State House. Whatever they are given there, kĩla manengawa, tũyĩthaa twĩsĩ. In fact, mooka ona kanisanĩ maitũtavasya kĩla mekie ata, manengiwe, na kĩla maendie ũneena. Ithyĩ ta andũ ma mũika, twenda ũkũlya, na mũno mũno Gen Z twenda ũkũlya kanisa atĩĩ, maandĩko ma Ngai mekũlya kweli, ngekala naĩnĩ nĩ kana mumo wĩka ata? Wingĩve. The world is, ndunia ĩno yu vala ĩvikie nĩ atĩĩ, twĩtĩkĩlanei kana maũndũ nĩ mathũku, na kĩla mũndũ w'onthe nĩwene nesa maũndũ nĩ mathũku. Na kanisa yĩtĩkĩle kĩ? Metĩkĩla tũmonie atĩĩ, kana ithyĩ andũ ma mũika. Yu kwa ngelekany'o, pastor, maybe atona kwĩthĩa syana syake imwe ikilĩte ũmina sukulu. Nakwa kwakwa, kana kwa ngelekany'o, ona ndyaĩsya kwambĩĩa. Yu nyie na pastor twĩ tofauti. Na ĩvinda yĩu nĩyavĩtie. Pastor ndesĩ tax ĩla nĩkũĩvaa, ndesĩ movinyĩku ala nĩ namo. Ĩngĩ na no Mũkenya ũtaku. No, I'm talking in this way. Maybe ĩvinda ĩla ũnasomethasya, ĩtina ĩĩ, ĩna ĩvinda yĩngĩ na ĩtina, na maũndũ matina ĩyo methĩla maingĩ. And now, andũ nĩmenda nĩ kwĩtĩkĩla atĩĩ, twĩte change, na change ndĩtĩkĩla no kanisa, nĩtĩkĩle kĩndũ. Ĩvinda ya campaign 2022, pastors ala mayathĩmaa kũya mĩsyĩ. Saa syonthe mbasi nĩsyaĩle maendete kwona Ruto, maendete kwona Sonko, maendete kwona. No, it is like, na hypocrisy nũndũ kĩla kyatavaw'a kanisanĩ, ti kyo makwete kũimplement. This guy, ningĩ nenda ũneenea kwa ngelekany'o ĩĩ. Ruto ĩvinda ĩla weetasya kĩvĩla, aendaa kanisanĩ, akaneena na makanisa, na akasemba nthembo nene. Surely kĩla akwete kwĩka nĩkyo wavoyie kanisanĩ. Pastor nũũ vaa nĩwĩsĩ kĩu. Nũndũ you cannot come in the church in the name of wĩ mũtongoi, na nũkwenda kũtongoesya nthĩ ya Kenya, na avoya mboya mbingĩ mũno, aumya nthembo mbingĩ. Now I'm like, nĩkĩ nthĩ ĩno ya Kenya tũendee na kwona ikw'ũ, tũkona syĩndũ mbingĩ siendee na kwĩkĩka, na mũndũ ũsu ailĩilwe moko kanisanĩ? Ithyĩ Gen Z twĩasya atĩĩ, simple and clear, we want to change this world. Na kũchange nthĩ ĩno nĩ kwĩka atĩĩ, tũendeea na maandamano. Na tũinesa kũũngamya maandamano until we implement the change. Change does not come one day. We have to do it day and another day. Na in fact, nasyo, maandamano meyo, it was very peaceful. Ndĩsĩ nũndũ manatangasĩtwe His Excellency Kalonzo Musyoka. By the way, kwa time, it was very sweet. Yeah. In the morning, tunaĩ na kendo, tunaĩ na malaa, na twatuvya ndu twakola. But then in the evening, I'm like, even this day, mũndũ ũkwete laa, na mũndũ ũngĩ ũkwete kendo. Na we nĩwanengwa instruction, we ũshoot. Why shoot a Kenyan? Yu mũsikalĩ nũko shoot Gen Z, e shoot mwana inya, ashoot kana kake. New'a pastor watu ũkwĩka yasya atĩ, ve twana wĩkalaa natw'o, Gen Z. Neyo, nĩw'o kamũkie, kamũkie mũthenya ũla kanaĩ katano, amũkie 5, aendete maandamanonĩ. Na anatiie eethĩa nĩ wake syana sinakita maandamanonĩ. So, I want to encourage, nenda kũ discourage polisi nĩ atĩ, when you are shooting a Kenyan, wĩshoot kala kana kaku, ũtiie nyũmba. I'm telling you, yu veta pastor anaĩ mũsikalĩ. Na aĩ nĩ sio shoot. Na ake mwĩĩtu wake, aumaalũkile 5. By the end of the day, wĩthi shoot ũla mwĩĩtu wake. No, I'm like, ithyĩ ta andũ ma Gen Z, like yesterday, niĩ ndinaĩ na any mũvango wa kwĩsa kwĩkya ĩvia, kana kwĩsa kũthokoana na polisi, nũndũ tũnaandamanie nesa. Lakini wĩona polisi ĩte tear gas, ya nini? Peaceful demonstration. Wĩnamba kwĩanĩwa nĩ serikali ũndũ yĩkĩte kuma o mwaka mũthelu kũvika ũyu? Kĩndũ kya mbee nenda kwasya, mekĩtwavanga mũtu nĩ 150. Na kĩndũ kya mbee, ĩla mũtu waĩ 250, mbesa syaĩ in circulation mbingĩ, weethĩa no wĩwe mũtu 150. Nĩ 250, lakini oyu nĩ 150, na wĩthĩa kĩveti kĩ vaa mũsyĩ ona silingi 150 kĩikwata, lakini ĩvinda ĩla watesawa 250, ĩla masyaa mũtu wĩ ũlũ, weethĩa kĩla mũndũ ena mbesa ũtonya kũa mũtu. Yu nenda kwasya atĩ, ithyĩ Gen Z twĩnesaanĩwa nĩkĩ andũ aa onthe kuma MCA mbika kĩla kĩvĩla kya ũlũ kya president. Twendee vĩndany'a kĩla mũndũ nĩkwĩmba twĩthĩie ithyĩ ana youth, nithyĩ tũkũũmĩa mũno. Watata ũsisya nithyĩ twĩ online, na enda ũmanya kana nĩtũchenjie kĩla kĩndũ. Vaingwa andũ maũngamya finance bill, ate ithyĩ Gen Z. Ketha nĩtũũngamisye finance bill yavĩtĩthĩtw'e na andũ. Mũsumbĩ ongama asya, ũmũnthĩ, ĩsu nĩ wa cancel, tũsyoke ĩngĩ drawing board, twĩna change kĩnene, nĩtwonete change kĩnene. Na tũvosisya ĩngĩ, ketha ĩyo nĩtwendie street, na wethĩa ona silikalĩ nĩyeew'a atĩ tũvosya social media tekwoneka nĩ ila nthĩ syĩ nza, syendee ũsisya kĩla kĩendee kũu, nũndũ nĩmesĩ nesa twĩ na vinya, na twaisye siri nĩ numbers, na twĩ na numbers. Yu ata twasisya ngĩta ũthũthya ala onthe ma Gen Z me vaya nza, kenda andũ aa mamanye twĩ na ve change tũkwenda. Kĩndũ kya mbee nĩ twose nũ kĩvandĩ, ala mate na kĩvandĩ. Kya kelĩ twose kura, yavikĩe ĩvinda ya kwosa kura, ala tũtosete. Na tũyĩnũka mĩsyĩnĩ, nũndũ ti ĩla wĩ weka waĩle kũna kura. Kũũ mĩsyĩnĩ, ona ithyĩ ma Gen Z, no tũkwĩtye ivĩla, tũsapotiwe, nũndũ twenda change, na change ĩla ĩmwe nĩ ithyĩ ene. O ũndũ, na nĩ kĩthyondo yasya, change is a process. Yezi anza leo na ĩkue leo. So it must have a nini time o nini ĩla take kenda ĩkata yĩkĩke. So ithyĩ ta ma Gen Z nĩtamũthuthya tendee na ũmwe, siri nĩ numbers, na namba twĩ nayo, na nĩtũkwona nthĩ itũ ya Kenya yathi vandũ vaseo mwaka wa 2027 ũsakũani ũla ũkembwa vo. Doctor Nick, ndisĩ kana no wĩtete ĩũlũ wa No, I don't know. You know, pastor, pastor, no, no, no. Thĩna na atĩ, I want to tell you one thing. 2022, hii siri haikuwa. Ma Gen Z hawakuvote. Hawakuwa na ID, hawakuwa na voting cards. Yes. Reason being that, ĩvinda yĩla tũnakũnaa kura, nĩnakũnie kura yakwa ya mbee 2017. Nauma college. Nĩnakũnie kura yakwa ya mbee. But yu kuma 2017, ndyaĩsa kwona mũyo wa kũvotia mũndũ akũkũninga developments. You see, when you vote, you vote for your developments. But now, oyu nenda kũtavyo, ve kĩndũ kĩmwe nĩnĩsĩ nĩilea. 2027. Kura ithi ta Gen Z. Ithi ta Gen Z. But ĩla Gen Z one mwĩtakendea na kura. Let me right. But ĩla mũndũ wa Gen Z, pastor. Nĩwona twana tũla twavikĩwe na tũja 18 years. Tũkenda twavikisya. Nũndũ ĩ, yu andũ ala me high school, meosya ivande high school, mayuma. Na mũndũ ũsu ayuma, nĩwonete akamanya atĩ, by the way, kamũtũ, kenda nĩsisya maandamano nesa. Maandamano, maandamano mpaka nĩ twana tũla tũnini. Hata enda ukaangalia wale watoto wako kwa nyumba. Sasa ni lazima tujue kwa nyumba. Wewe lazima wa kaka kasongo, kasongo. Hao watu washajua Kenya ni mbaya. We need to change. We need to implement change. Change will come by voting. But ĩla mũndũ wa Gen Z kana mũndũ wa mũika ataosa kura. That is one, that is a guarantee, pastor. Kwa kũmũ sya andũ meosa, kĩla mũndũ wonga, ona tũyũ kura tu tukose already nĩtũmanyie. Na 2027, tũkavangwa na kura. Na kĩĩ nĩkyo tũkeka. Ĩla andũ makakwĩw'a kura nĩkũniwe ikata, wanaenda kuhesabu Nairobi. Tũkatalĩla vu polling station. Na ndani twakũna kura Masaku, ndani twakũna Makueni. Ũndakenda alute women rep. Kura syake tũkatalĩla vala twakũnĩa. Eka nĩ kwasya nĩmeũvosya TV, nĩmeũvosya kyaũ. We have these gadgets. Ĩĩ nĩyo turning center. Ũkendea athene nĩ kĩsĩ ngamia kũnĩwa kura Kisumu. Mtu nĩ intanetini. Kĩ kya TV-nĩ, aĩ ngamia atongoetye ngamia. Nũsĩ sya syuma vaa sya kũnĩwa. Syĩ nzĩanĩ. Intanetini, mai ũndũ matonya kũinterfere nasyo. Eka nĩkũlye kĩndũ kĩmwe. Yu ĩ, we nũnoonie nesa na metho maku. We nũnoonie nesa na metho maku. You cannot control this internet. Mũtumi witũ wa ene mwenda, ata kũinteract na Kenya, nĩwoonie. Mpaka ese kwĩthĩa kana Kenya nĩ mamũpostĩte. You see this internet, nĩ very sensitive. Nĩmesĩ nesa kana kĩla kĩndũ kyonthe internet, ndiũlawa. Ndiũlawa. Kĩndũ kĩla kyonthe kĩ internet, kĩtĩsa kũla. Kwoou, 2027, simbo andĩkĩlĩa tũkachenji na kwasya atĩ, kura syakũnwa vala syakũnĩwa. Tũkatelela, tũkatelela. Na nĩkũtavya Gen Z yo, kĩla mũndũ w'onthe, nũndũ IEBC nĩmekwambĩĩa ũnengane ivandĩ next year, voting cards. Kĩla mwana Gen Z w'onthe umaalũka ũthi wose kĩvandĩ na voting card. Kĩla mũndũ amũkũmba na gadget ĩsu kw'oko. That is the one way to implement change. Kwoou kwethĩa 2027, twĩna arms sya kwasya atĩ, tũikwenda pastor, tũikwenda ngamia, twenda ngamia. Eka pastor nĩkwĩtetea. Nenda nzio kĩthendo aminĩla. Kĩndũ kya mbee, silikalĩ ĩkamanya kana ananchi mena ũthasyo wa kũandamana. Sure. Kũana katiba kala katongoesye nthĩ. Na ve vandũ valũkaa mũno vyũ. Na ngesa ũkwata access ya kũvĩndũa kĩndũ nĩkyo vĩndũa kya mbee. Tũyavĩthya mũsumbĩ vaa twaĩle ũmwavĩthya katiba tũla mwaĩthya Mbivilia. Yes. Nũndũ katiba nĩko katongoesye nthĩ, ti Mbivilia. Exactly. Nũkwatya? Na ve mistake ũkwatie ũlika. Ũkethĩa ĩ, nũndũ yu mũsumbĩ we nĩ wa kanisanĩ. Ĩtokwenda kwengea mũno vaya nũndũ ve numbers. Ambe osa andũ aete. alike kĩvĩlanĩ, kana ũtongoi wetu wa siasa, na kaĩ nĩwalika. Wĩthĩa yu nĩwaalyũla maũndũ. Kĩndũ kya mbee, nasya, ve andũ ma kanisanĩ ma compromisie na siasa. Na mavalũkya nthĩ. Lakini ndisyoka nasya atĩ, kwĩ o noti fake, na kwĩ ingĩ original. So, kwĩ andũ ma compromise, tũisyoka ithyonthe twa compromise. Na kĩndũ kya kelĩ, no nginya Gen Z mamanye ve kĩndũ kĩmwe kĩendeea kĩkwĩa atĩ, Mbivilia yasya ĩvukunĩ ya Alomi kĩlungu kya 13 mũsoa wa mbee, kĩla mũndũ nĩanenge ndaĩa ũtongoi ũla wĩvo. Let everybody be subject to the governing authority. Nũkwatya? Tũikathi beyond vala twanengetwe ũthasyo. No silikalĩ ndĩkanenga andũ pressure, wĩnthe mai contain ĩ pressure. Nũkwatya? Nĩndĩ atĩ nĩngũtetea silikalĩ, in fact, katĩkatĩ wa andũ ala matadiscussia maũndũ ma siasa nũndũ. Nũndũ nĩnĩsĩ kana mwanya ũla ũnengetwe nĩ kanisa mwingĩ, no make sure andũ makwa me sawa, na bado silikalĩ ya make mistake, ndineenaa wasya mũnene nĩ ma correct. So yu ve vandũ, my brother Kĩtheno asya silikalĩ tũyaũka tũkasya tũkatetea Gen Z. Tũmateteete mũno, no wĩthĩa ĩ, nũtonya ĩthĩa kanamba kala keũtetea ke nthĩ mũno, ũkethĩa kai wa wasya ũndũ ũkwĩka. Lakini be aware that ona kethĩa kwĩ o mĩkola, kyumwa, yũ compromise na kĩndũ kĩla kĩtaĩlĩte. Ve andũ maũngamĩte yanyanĩ and they are saying the truth. Na Mũsembi nĩ ũmwe. Nũkwatya? Na kĩndũ kya kelĩ, twĩ a Gen Z nĩmatũvalũkilye mo ene. Nũndũ mayaakũna kula. Makaveta, makekata, makavalũkya mũsumbĩ ũla wĩvo, kana mũtongoi ũla matenda, mayamũkũnĩa, mayamũ vote out. Ĩla wavotiwa ai na ala mavotia. Yu nĩ ĩvinda ĩseo ya kwĩyũmbanĩsya thayũ ũla tũkwenda. Twĩkanzĩe o complain na failure wa participate kwĩtha kũmĩete. Nũndũ mwingĩ wanengiwe mbesa, na weetĩkĩla. Na malea ũthi ũkũna kula. Vau asa twĩkambĩĩa kũ-complain. Twambe kũmĩĩsya vai kĩu No. Kĩkana. Iwe, kwanza siasa, kwanza excuse. Kaka, ndinasya twĩka complain, lakini twĩkathi beyond. Nũkwatya? Nũndũ si wa Mũkenya kũneena kĩla ũkwĩw'a, ĩla tũneena, lakini ndakaneena akĩle mĩvaka. No silikalĩ ĩyo nĩkwananga vyũ. Wĩthĩa mĩao ĩla matongoesya yo nĩkũnenga mũndũ ũthasyo wa kwĩ express. Na kana wamina kwĩ express, ĩthĩwa vaa ndũnyĩ abductiwa. Kĩu nĩ kĩndũ kĩthũku vyũ na silikalĩ yũvĩtya. Lakini naitũ wananchi, tũikathi tũthi, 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 tũthi twanange. Na yasya ĩ silikalĩ nĩkũabduct andũ, nĩkũa, naku nĩwamũtangĩie kũawa. So, Kĩthembe na my sister Victoria, o mũitaa Gen Z, maende maandamanonĩ. Nĩndĩ nasya maikathi maandamanonĩ, nĩ ya kĩoo. Lakini, mwĩthi maandamanonĩ, ĩyũmbanĩsye kũvoti mũsumbĩ ũsu, kana mũtongoi ũla ũtekwenda out. Na ũvoti ya out, nĩ ũvoti ya mũnuka, ũvoti ya na kula na kĩvandĩ. Kwĩ andũ mena myaka mavĩtĩtye myaka 18, na me o nyũmba mailye nthĩ, mũndũ asya, "Tũkaandamana, tũkaandamana," ũkaandamana, na waichenji ũkesa kũete na kũandamana ũte na kula. So, nũndũ wĩna ũthasyo wa kwosa kula, wĩyũmbanĩsye kũveta mũndũ ũsu kĩvĩlanĩ. Ĩ prepare tene. Nĩ kana ala meũthi kũya mbesa silikalĩ, nĩ ũvolo meũthi ũya. Ve andũ mamanyĩie kasĩla kevu ke laisi, makasembaa, makamobilize andũ, makatwaa kũya State House, kana kũtwaa kwa mũmbunge, kana kwa governor, makaya makavũna. Na yu, ala mo matinakwata access ya kuku, mai na kĩndũ kya kwĩtetea, na kĩndũ kya kwĩtetea nĩ kula. Betty, Pastor, ve ĩvinda Mose waendie kaũnĩ. Na akilya okĩlya moko. Kaũisinda. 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 Na nĩwokĩlilye moko andũ kamba. Wenzea nũkwĩa ĩ, the following mekata, mamũtw'ĩkĩle. Tũkĩle. Pastor, I want to promise you one thing. Ithyĩ ta kanisa, tũtw'ĩkĩle, ithyĩ nĩtũkĩlĩtye moko. Nũndũ ithyĩ, yaani, kĩtũ tũtw'ĩkĩla moko maitũ. Na we Pastor wĩ ngũsĩ ya Ngai kana kĩla kĩendee Kenya, generation ĩno ĩkwĩtwa Gen Z, Betty, ĩnaetiwe nĩ Ngai. Kĩĩ ti kĩndũ kya anasiasa. Raila has been mobilizing people to do demonstrations, lakini itaavika vala ivikie. This generation, kĩĩ nĩ kĩsasi kĩnaetiwe nĩ Ngai. Ngai nĩwe ũnaetie kĩsasi kĩĩ nĩ kana akomboe kyaũ, akomboe nthĩ ĩno, because leaders ii twĩthĩĩtwe nasyo. We have been following, especially me, Azimio is my, it was my group 2022. You know, nĩneetisye kĩvĩla. Na naĩ neekasya na kyama kya Wiper. Na kyama kya Wiper kyaĩ ungu wa Azimio. Na Kalonzo aũngama na Raila myaka 15. Na o kũu ĩtina sya kũwa, twavalũka na Raila witũ. Raila ayĩsĩla mũomo wa ĩtina, ailika silikalĩnĩ, na ĩtina aitũtia nza. Aitw'a tũandamane, tũyĩandamana vaa nzĩanĩ tũ implement kĩndũ. Na we ayĩtwe kyaũ? E weka, pastor. Ayĩtwe weka, ailika, na ithyĩ tũtia nza. We said, tũyũ need any leader. Tũyĩkwenda mũndũ atwĩe, my sister, tũkomane, tũandamane. No, we need just to plan this thing at our own. No, nithyĩ tũkwete kwĩka, kwĩvanga. Ũu kanisa nĩ wĩa wenyu, majukumu enyu. Ũndũ mũneenasya Ngai, pastor waku nĩamũkasya Gen Z nĩmaumaala mwĩaĩkĩte ithyĩ tũikaandamane. That is our duty. Isu nĩyo duty yitũ. Tũyũ need kĩndũ kĩngĩ kuma vala mwĩ. You see? Nĩwawasya ĩũlũ wa development, wakũnie kula ũkwate development na ndwaaĩsa ũmĩkwata. Yes. Ũũ nĩ wonany'o wa kana atongoi maithũkũmĩte kuma ngava sya ĩũlũ nginya sya nthĩ. Of course, I'm telling you, yu kwa ngelekany'o, vaa Masakũ, ma MCA mokitaa kĩla mũthenya, no mokitĩaa kyaũ? Kĩla mũthenya wona ma MCA maitinda kũkũnana vaa mbunge ĩno ya vaa Masakũ, makũnanĩte ũkũnana. You see, national government, maema ũnengane funds, nũndũ wĩ kwakwa, nũũ masũmba, nũũtemwa. Na nĩ blame governor, nake governor aumie mũsumbĩ. Nũndũ governor athũkũmaa na funds ila syumĩte yo national government. Kethwa governor wa Makueni ndekwata funds sya kuma national government, MCA ndaema ũfail. Ningĩ, wĩa wa MCA nĩ kũ oversight, kũsisya implementation ĩla yĩkiwe nĩ governor, metho ma governor wĩthaa nĩ MCA. Yu ĩla mũthi kuwĩsya MCA ũkemi, nowĩsya MCA ũkemi, nowĩsya ngavana, nake ngavana ang'elele wũ. Kũyolo. So, mwana wa ũtongoesye nthĩ ĩno nĩwavalũkile. Nũndũ wasisya maũndũ ala maendee. Yu kwa ngelekany'o, syana ila sithisye university. Tene nĩtũnakwataa ĩkũkenda kana ke sukulu, nĩkeũkwata mbesa. Nĩkekwĩthĩwa some amount in the school. Lakini yu syana sitũ ila syĩ university, ala watoto wanateseka. Mayũkwata mbesa isu. Siasa mbaya, maisha mbaya. Victoria. Ningĩ syĩva. Nenda kũmina kwasya atĩ, ũtanathi vandũ vangĩ. Ngelekany'o ĩno yĩthaa ĩ vandũ vethĩwa Makueni. Ve project ĩku meke project. Ĩkasatũla kĩw'ũ Masakũ, Kitui na Makueni. Yĩtawa Kwake Kai. What has government yĩkanĩte na kĩndũ kyake? Kibaki atiie allowance. Uhuru over 10 years, mwaĩla project. Ruto akina aoka Makueni, mena vandũ vangĩ ũsemba, o vaa, wĩmba maanisha Makueni twĩna one project, o ĩmwe kwake. Keka kĩndũ kyu nĩkyathelile wĩna ngewa ya kĩw'ũ Makueni, Kitui na Masakũ, yekĩa, yathelile. Manya kĩndũ kĩmwe kyasisye Ruto neekie nĩ mũsumbĩ, kya Makueni, Masakũ, na kana Kitui. Mekya project, tesu yĩtwa. Mbona ve proposed nini kwakwa kwa lelũ wa ũkia kũthi mali? Hiyo imekuwa story kuma nasyaie 1992, no yo nĩendeeie. Isu nĩ project ya wanasiasa. Ona lelũ ũsu nĩkwona kana kĩndũ wĩkwa. I'm telling you. Siasa itialĩtye o mwaka ũmwe na maĩkũlũ. Ũkona mwanasiasa ũngame. Unajua sasa nimeongea na rais, hii barabara ya nani ifanywe. Isu nĩ project anasiasa maĩa. Na no Gen Z ĩkamũle. No Gen Z tũkatuma lelũ ũla wĩkĩwa. Mũthenya ũla tũkwĩsya kũamũa, tũtũvande maiũ vau, kyumwa kĩna vatesi vathekani. Mũsumbĩ akalĩsa ndeke ũkenda nĩ ũkala ũkina lelũ ũsu. Victoria, nakwenda ũmbĩa ũthũkũmi wa Kibwezi West wĩ namba kũkwĩanĩa. O kĩndũ kĩthendu wasya, watata ũsisya ũndũ anasiasa matũmĩaa project ila sya kwamĩ, ila syonekee, ino sya sova, Makueni, vaikethwa na kĩndũ kĩngĩ kya kwĩtya kĩvĩla nakyo. So watata ũsisya lelũ ũsu wa Ũkia Emali Ward, lelũ ũsu wĩthĩĩtwe kĩla mũndũ ongama ayĩtya kura na lelũ ũsu. Vake maũngama mayĩtya naw'o. Watata ũsisya nĩ mũsumbĩ witũ William Ruto no atũtavisye alika kĩvĩlanĩ yake ĩkeka ata ĩkaseũvw'a. Vaingwa location ya ĩkwa na mbesa kũendesya no mũradi ũsu. Watata ũsisya ve makaũ pia katĩkatĩ wa Ũkamba witũ wa nyama gavana maikwenda ayũka. Kĩtumi nĩ kyaũ? Maĩsa ĩtĩkĩla oke kwitũ oko tũkenga ĩngĩ ũndũ wakengie andũ maitũ. Kyu kĩtumi ĩla manaũngamie masya, ithyĩ tũi na thĩna na andũ mayuma ala meũthũkũma na silikalĩ mayũka kũũ kwitũ. Nĩkĩ matũetee kĩla me nakyo na maisyoka ĩngĩ kũũya kwa mũsumbĩ? Yu nĩna natata kwasya atĩĩ, nyie, ala mena in the status, ala mataviswe syĩndũ ila ikekwa Ũkamba, vai kĩndũ tangible, nĩkyo kĩtumi kwasya, tũkona ũmũnthĩ, ona mũsumbĩ ũtanoka kwitũ Ũkamba, nũndũ wa kyaũ, vai kĩndũ ona kĩmwe ũtonya ũko launch. Nĩkyo kĩtumi manekalile, masya nĩmokĩte, lakini mamba ũthi meta andũ mamanenga o kĩndũ, masyoka o kũu mũsyĩ methukĩĩsye nzeve ũndũ yĩilye, ma promise andũ malelũ, alafu o kĩndũ kĩmwe ndonasa makwĩka makosa mũno, na ti ĩĩ nĩngatisoma correct kana kyaũ. Moka makatwĩa ve women empowerment, maitĩ iveti sitũ, maitinda nasyo vaa suanĩ, mayumya mbesa, na ndonengana o kĩndũ beshte wakwa wa kũu Masakũ wa Nandi Empowerment. Manaumya milioni 5, iveti ikundi 800. Ikundi 800, wethĩa ve kĩkundi kyũnengwa 500,000, kĩngĩ 2,000. Yu kwandavye mwananchi ũũ ekana ata nake? Ĩla wamũnenga kĩkundi kĩ, twasye kĩna andũ 100, wamanenga 2,000. Ĩsu nĩ empowerment ile ata? Na tũkasya kũũya kũemetwa ithi, ila ingĩ syĩndũ syonthe ila syaũthũkũma na andũ. That was the real empowerment. Kũu kwitũ, manokie ũtũkenga, matũkenga matũetete, maikũna siasa, isu no siasa. Nũndũ watata sisya moko na ũla mũndũ woo wetĩtye na kyama kyoo, na yote nake, mamũsovesye ĩsyĩtwa. Kumbe makĩtũthya mbee na kwananga na kũmĩnĩsya mwene nthĩ. Mamũkengete no ve kĩndũ. At the end of the day, vaingwa kĩndũ. Kĩla twaĩle asya nĩ atĩ, kĩla matatonya maikatũ promise, kĩla matonya matũtavye kyo, na kĩla vai kĩndũ vu silikalĩ, nĩmatwĩe vai kĩndũ, vate kũtũkenga, nũndũ ũla wakenga mwene nthĩ nĩwĩw'aa woo, nĩkyo kĩtumi ũkwona Gen Z mewie woo nĩkĩ? You can't sell hope to us, na tũiniene, na vai kĩndũ, malĩ kĩla mwatw'a silikalĩ ndĩ na kĩndũ, mũtũpromisie syĩndũ mbingĩ, keka mwekalile kũte kĩndũ, aya, kĩve kĩndũ kĩngĩ ndonasya development. Mokisete makosa wasya mũndũ mũandĩke, ve SHA ĩkũtilwa, ve housing levy, ve ila deductions syake, na vangĩ mosaa mortgage syao, mosaa nyũmba na loan na kyaũ na syĩndũ mbingĩ. Watatĩsya nasisye payslip ya mũndũ ũngĩ, mũndũ ũvatosya 38,000 nĩ silikalĩ, atilĩtwe deduction isu, akatila na 16,000. Yu mũndũ ũsu ena school fees, ena rent, na ena maũndũ angĩ ũkwĩka na nũũkwenda ũkwĩkĩa. Yu atũsya mwene nthĩ nĩmũvimie kĩwango kya ĩ, ndesa yĩka kĩndũ. Na asa nyũmba isu makwasa makwaka, syũa na ala mena mbesa. Yu ona wathi vaa kũnavingũe lengĩ, ala makũũa nyũmba isu no ala mena kĩndũ. Ala tũte na kĩndũ, twĩtiwe ĩngĩ, na no ũtila mbesa ndũkolwe. Nũtilĩsa housing, na ve ũla wĩna mbesa wendiewa ngalĩ. Tene nyũmba isu, so sya on hii project, ite mbake, mathi mbee mũndũ na mbesa kũjikũa. Ũndũ ĩ project ĩsoletwe, nĩ active. Nĩ ũvi already. Ũsu abidĩte, na vala tũte na mbesa, ala tũtesĩ andũ silikalĩnĩ. Vala pia maũvie nyũmba isu, matesĩ kana makaikwata. Oyu menengwa wrong codes, maitha ũthi ũkavingwe, vai nyũmba yĩva, yĩna code yĩva. So, tũtasya nthĩ nini, ala mendee ũthũkũma na mũsumbĩ, ona aingĩ amo mũmũkenga. Kwoou nĩnena na ala advisors, nĩsĩ twĩw'aa no we kwĩ advice, lakini ndakosa syĩndũ o andũ mokũmũetea kĩla kĩendee ground. Mũikamũkenge, mũtavĩe kũũ nthĩ andũ nĩmakũũmĩa, nithyĩ ta Gen Z nĩtwamũkie. Na tũkokaa kũũ online tũkasomethya mwaitũ. Kwanza nĩnaendie vandũ vangĩ nĩndĩkya kĩvĩla kĩveti o kĩkũe, twasye tũsũsũ wakwa, twĩna maũmũ, mũnuka nĩwe namũkũlya, tũkakũnywa waimbya, ai, ai, nĩ one term. Yu kwamba nĩ kĩveti kĩĩ, nĩkyo kĩkũnaa kura ĩ, kyasya nĩ one term ĩ, na yu kyasĩtwe mũsumbĩ, kũũ nthĩ twĩsĩ nĩkĩtĩte kwasya one term, one term. Kĩla mũndũ kĩvĩlanĩ, kuma MCA kwambata, nĩmalĩle, nũndũ andũ atwĩthĩie maikũtũkitya. Twamanenga kĩvĩla methĩkala vaya, makaya kĩla kyoo, na maisyoka nyie maitũkenga vaa ground. Nũndũ kĩthendũ wasya ĩ, mwana ũyũ oka, tũkathi nake tũkamũsapoti. Na ithyĩ ũlika na mũomo wa ĩtina, ndalika silikalĩnĩ. Na ithyĩ twĩtiwa nza ta nĩo Akamba. Twĩ myaka 15 nza wa government. Vai maendeeo maendeea Ũkamba. Watata sisya ona ĩla Uhuru waĩ vo, watata sisya ona SGR, ĩkwete kaunti ila sya Ũkamba, o nini Machakos, na nya Makueni, o Kitui vai kĩndũ. Watata sisya ithyĩ twatiiwe nza ta Akamba. Twĩ onthe nĩ Akamba monthe twĩ nza. Na mayũka kwanza mew'e maitwĩta ma cousins, ndĩũlya atĩ ma cousins. Nũndũ kĩndũ kya mbee twaĩle nyo mwana witũ, twetese Kalonzo Musyoka. Tũmũkwate kw'oko, at least maendeeo moke va, moke kwitũ. Na ĩla maendeeo moka kũu kwitũ nĩthĩa ĩ, ona Konza ĩsavu Ũkamba witũ, nũndũ yĩ Mombasa Road. Yĩ ĩsavu Ũkamba witũ, anyo, twasya o Masaku. Yu atwosese ya Vision 2030. 2030 is around the corner, and a new government is coming 2027. Yĩthĩa bado ĩla Konza ĩtaathela. Yu nĩkũlya ĩ, keka ithyĩ Akamba na at large Kenya tũnenge at least mũndũ ũtonya kũtũtethya, nĩ ĩyo ĩkaete maendeeo maingĩ kũu kwitũ, na pia revenue ĩla ĩkoneka vau nĩ mbingĩ mũno. So, ithyĩ ta Gen Zs nĩmwĩta tũũngame na youth maitũ, nũndũ ithyĩ we are flexible, nũndũ twĩw'ĩte ta se partyless, twĩ flexible. Kũu mwathi kũu ĩmwe ũlota asu angĩ molilwe. Nĩsĩ mokaa mayasya twĩkolwa, twĩkolwa na mathi kũya mayũla. Nenda kũnenga, no nĩmũnenge for example. Ati mũndũ waumie thĩnanĩ. Eka mũtũke kĩndũ kĩmwe mbeti. Ve tofauti nene mũno ya mũndũ ũsyaĩwe thĩnanĩ wakomie nthĩ. Na athi sukulu na maaũ mathei. Na esya kũka kwĩkĩa kĩatũ e mũndũ mũnene. Ona akwata mbesa, endaa etũĩe na mbesa ũsyoka vala wekia. Vala waumie. Lakini mũndũ ũewe nyũmba yĩ chaos, nĩ mĩtũkĩ mũno kwasya maisha. Nũndũ ndamanyaa kana andũ nĩmekaa ata, nĩmathĩnaa. Nyie, ũmũnthĩ ũũ Gen Z, vati mũndũ wĩsa kwĩtĩkĩla akwatwa kawa, nyie ndikwenda thekani. Nũndũ nĩw'o nĩ convinced. Na kwĩ Ngai. Nĩkyo spirit isu nĩkyo MCA wa Ngũũ Masũmba. Ndiketĩkĩla ũkua ngũĩ na eka ngũtavye kĩndũ kĩmwe. When you are given power, power nĩnganawa na ndũũ na Ngai. Ĩla wamũthũkũma mwene nthĩ, nĩwĩsĩ ve kĩatho wĩsaa vu kya Mbivilia. Andũ aingĩ nĩmolawa. Let me tell you. Nĩwĩsĩ nona andũ manona kĩndũ kĩu kya formality. You cannot, ndeto ya Ngai Mbivilia ũkĩlye. Nyie, o na ũkĩlye ũndũ wa Ngai, nĩneetĩkĩla kana ngasavya andũ ma Ngũũ. Kĩu nĩ kĩapo waya. Ona andũ na andũ mayĩsĩ kĩla weeka, Ngai ũla wĩtumie nĩweka. It is your responsibility. Wĩvetana na kĩapo kĩu waya. Nũndũ ũla wĩosa mbesa sya mwene nthĩ weekĩa mũvuko. No kwĩmba mwene nthĩ ateneka. Atana nake Ngai ndomaanisha ndanona. Ithyĩ tũwesa mbĩla. Tũkenda twĩ responsible. Na tũkatũmĩa syĩndũ ila sitũ nĩ ila sya mwene nthĩ tũyĩka, tũimũtũngĩa na tũithũkũmĩthya syĩndũ sya nyo sya mwene nthĩ. Kwoou, ĩsu nĩ guarantee, na ile shida tumeona hii Kenya, vati mũndũ ũkwata kĩvĩla akawa ngũĩ nakyo. I'm telling you, vati mũndũ ũkwata kĩvĩla akawa ngũĩ nakyo. We will be very careful. Tũsavu mwene nthĩ, nĩ kana nthĩnĩ, nũsĩ, you, the fact remains kana kuma 2027, nthĩ ĩno yosanĩtw'e nĩ Gen Z. Nĩkyo kĩtumi ũkwona asyai maitũ matiĩte vaa ĩtina, nũndũ nĩmatatie kwĩkĩlya moko na moko moo maema kũsapotiwa. Ithyĩ tũmatiĩte vaa ĩtina twĩkaa tũmatongoesye. Hii ni kizazi imeletwa na Mungu. Na yu kuma twoseleile vava, tũendete mpaka mwisho, mpaka kũla nthĩ ĩkathela. Vatingwa, na yu ĩla mĩtwe, yu ĩla kwona Gen Z ithyĩ tũkũkĩte. Ve kĩsasi kĩngĩ kĩkũka mbeange waitũ, kĩkwĩka kĩ kĩkũka. Kwoou tũvitie kũetwe nĩ naitũ twĩndwe nthĩ ĩno. Na nyingĩ asyo. Vala nthĩ ĩno ĩvikie, 2027 nĩshinda na kĩndũ kĩmwe. Kalonzo Musyoka aũngama. Aũngama yu ta mũsumbĩ nũndũ nĩwe tũetete. Nĩtũkwona change. Nũkwona andũ mayuma kũya makoka makatwĩta hi cousins. Nũkwona andũ angĩ mayuma na kũu Western maũkĩte kũsupport. Nĩkĩ? Nĩmoonie nesa this is now the right time ya Mũkamba alike kyaũ? Serikalini. Na nĩngũkũlya Akamba maitũ, twekanei na kũsyany'a naĩ, twekanei na kĩmena, tũthi tũkwatane ithyonthe, tũempower Kalonzo, ta we mũsumbĩ wa Kenya. Na twĩ mũndũ ũngĩ yu eko candidate vaa Kenya ũtonya kũbeat Ruto. It is only Kalonzo. Asapotiwe nĩ nthĩ syonthe. Asapotiwe nĩ ma cousin, hi cousins kuma na kũya. Asapotiwe nĩ andũ ma Mombasa, na tũmweteta mũsumbĩ. By the way, Kalonzo nĩwe ũkĩte ta president. Pastor, Bwana asifiwe. Kĩu kana wĩkĩte kana Nĩnalea, lakini ve point ngwenda mũkwate nesa. Yes, yes. Nĩw'a andũ mayasya mũsumbĩ ndathũkũmĩte, atongoi mathũkũmĩte. Atongoi asu nĩmathũkũmĩte in this way. Ve point mũkũlwa mathũkũmĩte va. Nĩmathũkũmĩte lakini va. Nĩwakwatya? Vaa kwitũ Kenya ve na kĩndũ kĩtawa vaila equality. Ve na lot of selfishness nthĩnĩ wa ũtongoi. Ũu nĩweew'a my sister vava asya, ĩla kwĩ na women empowerment, kĩla twonie kũu kwitũ Makueni, kũu kwitũ Ũkambanĩ, tikyo twonie kũla kũngĩ. Ũsu nĩ ũthũkũmi. Ndũkambe kwenda estimate wĩa ũsu, ũsu nĩ wĩa. Nĩ milioni 5 wona kwa mbesa nini, ti mbesa. Lakini yu wasisya na ila ingĩ nanengwe vandũ vangĩ, nĩ mbingangĩ kũtesya kũu. So, nũndũ silikalĩ yaĩle ũnengane justice kwa kĩla vandũ, na yaĩle ũserve mwananchi w'onthe, ũla wamũkũnĩie kula, na ũla ũtaamũkũnĩa. So, ve failure yĩ nthĩnĩ wa silikalĩ yitũ ya kana mayũnengane equality. Ũkethĩa mũndũ ũmwe masukumĩte mũno, kwĩntha kwĩna maendeeo nesa, kũngĩ nĩmatiĩte. Na matiĩte Ũkambanĩ kwĩ kw'oka, matiĩte kũndũ kwingĩ sana sana kũla kwĩ opposition. Na that is a very big failure kwa silikalĩ yitũ. Na silikalĩ yitũ ĩkosete andũ matonya ũmatavya ũw'o. Nũkwatya? Mamee, kethĩa vaa wanengane silingi 100, ona vaa vangĩ no 100, na vaikala vavw'a ata? Vaikala vavw'a au. So, naitũ ĩla tũũmakosoa, tĩmakosoa tũkũtavĩtye fact, lakini tũũmauma. Nũndũ Mbivilia yasya ndaĩa ĩnengane vala waĩlĩte. Ketha ũmũnthĩ ũũ Ruto no mũsumbĩ wa Kenya. Oyu tũneena. Wa ala makũmũkũnĩe kula, na ala mataamũkũnĩa. Wa ala wamanengie mbesa, na ala ũtaamanenga. So, wamanya Ruto ũ mũsumbĩ wa Kenya ũmũnthĩ, mũnene ila syake, lakini ndũkone nũmũtavya ũw'o. Kana ĩ, Nũndũ nũnĩ anengane kĩthii kũya Kapsaret. Na kũu Masakũ vyũ nũnĩ anengane kĩthii. Ndũkone nĩngũtavya atĩĩ, nĩtũnoonie ĩla kũũya kwa aũme asu, kũnenganawe tũmota, kũu kũnenganawe na kĩsululu. Yĩmaanisha ĩ, ti atĩ ndanathũkũma, nĩnathũkũmie, lakini ndanathũkũma na equality. So, tũaddress issue, twĩ direct to the point, tũtekũmbangana. Nũndũ ve kĩndũ kwete kũ duplicate kwa syana, nĩngĩ syo ĩtina. Ĩla wĩsĩ kana wĩ na syana, o yuma na wĩ na syana, na mavinda maingĩ, kĩla tũũneena kĩsyokaa o kwa generation ĩla next. O ĩla next. Yu kĩndũ kĩngĩ kĩngĩ kwa Gen Z, kyumĩte o kwa anasiasa. Maloni anasiasa meandamana, vai nĩmekwĩkwa. Mathaiwa na tio mũnini tũandamane nenyu. Manambaiote, na me fomu, maandamane me moka. Na yu wasisya, ve movement ĩna vinya mwingĩ mũno, as we talk. Ĩla movement mingĩ na vala wĩkiwe silikalĩ no nginya manyũmba yo andũ aya. Nĩgetha manyũmba andũ, na kĩndũ kya kelĩ imanenge mwanya wa kũmwĩthukĩĩsya. O nonsense ũweneena, nĩsyo make sense kwoo. So, ndĩasya kana Gen Z nĩmeka makosa, lakini namo maikaa. O nĩo vala point nĩ yakwa. Ndũkeke kĩndũ ũprovoke mũndũ aũvũe nũndũ ena power. Kwa tũtavye kanisa yĩna kĩanda kyaũ nthĩnĩ wa kũĩkĩĩthya nĩmamanĩthya ene nthĩ aki syoo? Kanisa yĩna mwanya mũnene mũno ũplay nthĩnĩ wa siasa sya Kenya. Lakini tũyo tũikolwe nĩ kana atĩ siasanĩ sya Kenya, tũitwaĩtwe vu nĩ nzaa. Tũitwaĩtwe vu nĩ mbesa. Mavinda maingĩ, pastors maitũ ala twĩnamo Kenya, nĩmewĩtha me blackmailed na mbesa. Mũndũ akona milioni ĩmwe, tena wona milioni, akanundwa. Akolwa ĩ, kana we ti mwanasiasa, aendete aka address fact. Mbivilianĩ kuma tene, kanisa wayo nĩ kũneena, nĩ kwasya atĩĩ, mũsumbĩ ũtwete nthĩ naĩ, anainjia ngai kumanga mũsumbĩ. Neni, Israeli ya nyene yenu, na nyene yenu, kũnengane correction vala ĩte na advice. Lakini tũikwona sometimes kanisa wĩkĩla mĩvaka, ũkaivaya nĩ serikali mĩthĩnĩ. Nĩw'o wa Gen Z mayasya mena issue na ito kanisa. Sometimes I no ngo support yo kĩla mekwasya nũndũ ĩ, pena fact. Pena fact ya kana atĩ kanisa nĩnavalũkilye nthĩ. Ata percentage nene nĩnaendie kwa mũsumbĩ, yalĩwa mũsumbĩ, na ya mũvoye mbewe kĩthembe waweta, na meeka syĩndũ mbingĩ ila itaĩle imbĩĩka. Nũkwatya? Kũvoya mũsumbĩ na kũvoya Kenya nĩ right sitũ. Nĩ wĩa wa kanisa. Ona kũvoya mũsumbĩ wa kanisa. Lakini mũikathi ĩndĩ, nĩtamũngamie mũndũ ũya, mwĩ ma mũndũ ũmwe. Kanisa nĩ Gen Z yona inyuĩ mwalikile viasalanĩ. It is true, it is true. It is true, let me tell you, it is true. And I'll give you an example. Ĩla mũsumbĩ ekwenda kũ address pastors, ndokaa akomana namo Ũkamba. Lakini wona mbasi sya sukulu syonthe imatwaĩte State House. Nĩngwĩkala naku kĩvisa kĩthendo, it's a fact. Lakini nasya atĩ, fact, ũtongoi wa kanisa ndwaĩle ũvwa ũvwa. Nokwata? Maĩle ta maikuwa nĩ mũsumbĩ akamatwaa State House. State House. Sure. Akama address. In fact, ngwate chance mĩũno syo State House. Mbingĩ vyũ, lakini nyie ndyathi State House nũndũ wa agenda ya siasa, even a single day. Na nĩngwataa chances. Nĩsĩ nĩkĩ? Kwĩana na ũmanyi ũla nĩ naw'o, nyie nĩ mwalimũ wa Mbivilia. Kwĩana na ũmanyi ũla nĩ naw'o, ndinengetwe ũthasyo kwĩtha nĩ pastor, nĩendae ngaĩthae kwa mũsumbĩ. Ĩla wathi ũya kwa mũndũ, endaa ena authority ya kũũcontrol. Ũkenda ndumya wasya. So, nĩvavikĩte vandũ ũkethĩa ĩ, mũsumbĩ nĩwoolwa kana nĩwe waĩle ũthi kũla kanisa yĩ. Nũndũ pastor kũla wĩ nĩvo kwĩ andũ. Nũkwatya? Akaneenea kũla kwĩ andũ. Sure. Lakini kĩla kĩtumĩte mũsumbĩ, kĩla mũsumbĩ akithavu, peo part nene ĩcontribute no kanisa. Nũkwatya? Ũtonya ũtandĩka wĩna nzaa mbingĩ ũkembea ĩ, na ĩle ambomina nzaa yaku. Ndĩkatũkaeaa ngewa. Nũndũ nĩngũ address pastors with a lot of confidence. Tweke kũvalũkya kanisa wa Mwĩai na kũũmĩthya. Nũndũ kwavika vandũ wethĩa nĩ lasima ũkontrolewe na mbesa, nũkuma ũw'onĩ. That is the truth. Nũkwatya? Lakini ndũkolwe kana nĩ point yakwa. Naisye, kwĩ andũ mĩkola, kwĩ andũ mendaa me very serious with what they are doing. Na Nĩmũnokenya ndyasya atĩ, we are very sensitive with politics now as church. Nũkwatya? Na twĩsa kwala mũndũ yoyote acontrol siasa sya Kenya na kũkua andũ State House. We'll be speaking very loud. Kana nũkwĩw'a? Ve mũndũ wakwasya atĩ, nyie nĩsĩ one term, nothing else. Mbee wa vu nĩ vathei, kanisa nĩyo yatuma tũlika vaa. Exactly. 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 Thank you. Mũndũ ũsu nĩ thank you. Nĩ pastor. And I want to speak this one with a lot of force. 2022, makanisa monthe. You see, pastor wĩna ashirika. Na vati kĩndũ very sensitive ta mũshirika ũtavĩwe kĩndũ nĩ pastor. Bwana asifiwe. Amen. Ekĩte imani, ekĩte imani. Na kĩu kĩtumi wonaa pastor e kanisani. Ngalĩ ya mchungaji nĩenda kũũa, tũkĩtaa kũna harambee. Lakini ngalĩ ya mũshirika, maombi. Maombi. Na atũikĩĩa kana mbeca sya pastor nĩsiũtuma nĩwete. Ngalĩ. Na atũikĩĩa. Lakini ngalĩ ya pastor ndetelagĩa harambee. Ndũkũna harambee immediately, vaendaa kya mboya. 2022 kĩla kyakinyie, thĩna mwingĩ ũkwona tũivĩtĩla, and I'm telling you, you remember how this guy invested in church? How comes Mbeti ũkue 20 million ũtwae kanisanĩ? 20 million ũtwae pastor. Na pastor ũsu twĩmbĩte nake nĩwe ayambĩĩe kanisa, we have been supporting him. Nakwa mũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa kĩtumi kĩĩ. Pastor kanisanĩ kwaku. Ve Gen Z. Ningĩ mũno. Weka mblanda yothi vala ve mwana wa mbesa. Woka maandamano meambĩa kanisanĩ kwaku. I thank God. Ndũũnyũ vaĩ kũkalwa kanisa walingiwe mbesa. The following Sunday. Taingana. Twaĩ vau. Twaĩ vau. Twĩnengwe mbesa sio. Wana watu wote kwa mbesa sio. It is simple and clear. Pastor ũyũkĩla ũruini kanisa waku na mbesa sya siasa. Wewe wanajimaliza. Nũndũ vati mũndũ eoka kwĩthĩsya. Watu wamejua ukweli ya kwamba mbesa nĩsyo itumĩte kwĩsĩla kũnengwa andũ. Mũndũ ũmwe ainengwa mbesa na ayũka ũtũkenga. Nĩwĩsĩ ĩla wona wathi State House, wathi wanengwa 10,000, nyie ndinanengwa. Ũkoneena na ũkũmũ wa nũnengiwe 10,000. Na nyie ndiye kũya mashinani, ndi kũoa nzũũ. But I thank God, Pastor. Na, and I like the way you are addressing pastors. Twĩkaie wendi wa mbesa mbee mũno. Twĩke Ngai mbee. Let us put God first. Ona maandĩko ma Ngai measya atĩ, twamba ũmantha Ngai na syĩndũ ila ingĩ syonthe tũkwenda, Ngai akeka ata? Akaete. Yu, Pastor, it is simple and clear kana Gen Z, we want one thing. Kana kĩvĩla kĩĩ, nthĩ ĩno vala ĩvikĩte oyu, vati ũndũ ũngĩ twĩsya kwĩka. Ona pastor matũconvince ata, nothing like twenda one term na tũyete change 2027. Gen Z twose ikula, twose ivandĩ, andũ ala tũtekwenda ivĩlanĩ monthe tũvetange. Ithyĩ Makueni nĩtwĩvangĩte na nĩtwĩsĩ 2027 nũndũ tũkakũna syĩndũ. Yes. Victoria, ndĩsĩ kana mĩvango ĩla mwĩkĩĩte, o mwendee na kũmbany'a ene nthĩ matwaĩĩsye maandamano, nĩmũkũlya mũmasomethasya haki syoo sya kĩkatiba? Nenda kwambĩĩa na vaa kwa pastors, ndenamba kũsũngĩa. Kĩndũ kya mbee, tũyĩlea mũithi State House, na nyie ndi na ũndũ na mapastors. Na ũithi State House, nĩsĩ kũkomana na mũsumbĩ, kũkomana nake pia ve neema. Tiw'o? Yu kũkomana nake no kwĩ mũmenete kũkomana nake, lakini mwavika vau, kĩla twaĩle ĩw'a nĩ wasya wenyu mũneenete mũmũtavĩtye kĩla ene nthĩ makwĩsĩla nyaũ vaaya. Ĩkethĩa na mũyũka vala twĩ yu mũtũtavya ĩ, nĩsĩ mũsumbĩ, nyaũ ĩ, nĩtũmwĩthukĩĩsya. Yu mwavika ala mwendaa twasya mapasta, o mwathi yu mũtavye nthĩ ũndũ ĩendee, na ĩendee nesa. Na nĩmũtavye ũla wa w'o, mũikamũkenge, mũikanengwe lĩu mwĩw'e mwĩlwe kĩla mwendete ũweta. Na yu kũlingana na ma-Gen Z, nyie nĩ ũmwe, ve kĩla tũvangĩte, nĩthaa na mentorship programs, ithyĩ twĩthĩaa Makueni, tũkathi different schools, high schools, tũithi tũi mentor, na yu nĩtũvĩndũie yu twenda ũthi kũla kwĩ amama mĩsyĩnĩ, na atumĩa ikundinĩ, baraza. Kĩndũ kya mbee twenda ũka na civic education, twenda ũmaelesya. Kĩndũ kya mbee, ti lasima ũkakũnĩa kyama, na ũkũnĩe mũndũ ndũkũmba no ũtonya. Kya kelĩ, ithyĩ ma Gen Z twenda mũtũ support. Nũndũ kĩndũ kya mbee twamba mũvundĩsya ũndũ kura syĩũkũna, tũka na mbika andũ ma ABC, ala makũka ũmũneeny'a, mamwĩa ũndũ kura ĩkũnawa, nũndũ mavika vaa police station, pia vethaa na andũ ma compromise angĩ. Ĩkethwa aiye kũnĩangania, na ithyĩ Gen Z katamba weta kĩndũ kya mbee, ithyĩ tũkemba na security itũ. Twĩvo twĩ polling station tũkemba na security. Andũ maitũ ala maĩ nzeve maendee na tũ support. Mayasya atĩ, Ketha nĩ ngany'a tũkĩte ũkũnĩa, kũnĩa ũla ũkũnĩa, lakini ndũkoke ũtwĩe ĩkũnĩa ngany'a. Mayouth tũkenda na security yitũ ene. Ketha nũkwona tũyuma tũkathi mbika Ilovi tũkausũsya Ilovi, wausũsw'e nĩ mũndũ ũngĩ, tena town CBD. Na nũndũ mwana ũyũ waendaa kũya mashinani Kawele, ku kũngĩ, lakini yu twĩlika mbika town center tũkongamĩa yona economy ya Kenya na mũthenya mũima ketha ĩ, vai mũndũ ũvingũa wĩa na ve ũmwe ũtata kwĩka ata kũtatũ. So ithyĩ nĩ tũta ma Gen Z nĩtũendee na civic education. Na tata sisa finance bill, tũongamie online, TikTok, Facebook, everywhere. Tũendee teach andũ how the finance bill is last year. Tamaelesya kĩla mbesa, kĩla mũndũ nĩsĩ finance bill ĩ, ĩna land rates syĩkwĩlyona, ĩkethĩa ve mũndũ vaa mũthuku, nũndũ wa itheka mbingĩ vaa soko, nĩmũvinyĩĩe. Kwanza nyie nasya nakũnĩiwe no mambĩa ĩ, kĩla nĩmũthi maandamano, endai, nĩnĩ na itheka syĩ taũni, na nĩngwona rate yambĩtĩtye, nĩ ĩva mũno, mũndũ ũsu nĩmũvinyĩĩe. Kwa ngũlũ ũsu wĩna kĩndũ ũmũvinyĩĩe, ũla ũtena kĩndũ vaa ya nthĩ ew'ĩte keva. Kũu nĩ ta mũvinyĩĩe keva, nĩmũvinyĩĩte mũno. So ithyĩ ta ma Gen Z nĩtũendee na that civic education, na nĩtũkĩte ku mĩsyĩnĩ, andũ ma Makueni, nĩtũthiũũkaa ivetinĩ, kwa asee, na ma youth pia, na tũendee mentor students ala me form 4, na pia nĩtũendee ma encourage mose ivandĩ, nũndũ twathi, tũyamaa ũnena kĩva kĩ kya 2027. Timwa mũikolwe, amũika nĩ ĩvinda yitũ. Nũndũ no twasye last year nĩtwafeilĩie vandũ ĩla tweetiwe, ta mothi kũneeny'a ya mũsumbĩ twasatie partyless, nũndũ ithyĩ twendaa kĩtothi kwĩnũka. O ũndũ tũnasyaa ũla ũngĩ enũke, now'o twasyaa ekĩtoe kwĩnũka, lakini tũinakosa. It's time now, change is coming and it's a process. Yeah. Ve mũndũ ũkwasya, "The church has failed us by seeking help from the government instead of the government seeking help from the church." Pastor Paul Kituku. Yeah. Akasyoka ĩngĩ akasya, "I blame the church. When Kasongo came to the church as a born again Christian, we all clapped without the spirit of discernment. Now we are reaping what we planted." Ũngĩ akasya, "Prisca Masao, our women rep 2027 Victoria Mweni, you have the power, skill and means a lot to lead." Anthony Musyoki, "We shall make history this time round. Go, go, Mweni, we are behind you." Na kuona incoming. Isu nĩ katĩ wa mawoni ala matũmĩtwe nthĩnĩ wa YouTube, mũtandao witũ wa YouTube, na isu ingĩ ngũsoma syĩ sya katĩ wa SMS. Na nũndũ nona masaa maendete mĩtũkĩ, ndeto sya mũthya sya kũ Pastor Ndisi. Just a second. Ve ũndũ ũmwe ngwenda ũweta. Ona wasisya mũno mũno, nthĩ yitũ ya Kenya vala ĩĩ, church, we trusted church. Nũndũ kĩla ndũa, kĩla ndũa wĩthĩaa ve kanisa vau. Na wĩthĩaa wa kyumwa kĩla mũndũ w'onthe e kanisanĩ. Na kĩla mũsyĩ, kĩla family, kenda mũsee ndaendaa kanisa, kĩveti nĩkĩendaa kanisa. Vatingwa mũsyĩ wĩthĩaa andũ elĩ mataendaa kanisa. Ona matw'ĩka mayĩendaa melĩ na pangani melĩ, i syana. Nĩsiendaa. Ngai ndanokomboa mũsyĩ ũsu. Nĩkũmaanisha atĩĩ, tweekĩie trust nene mũno vala ve kyaũ, ve kanisa. Now we are suffering because we trusted the church. I want to say this. Akamba masyaa vyũ mayĩmwe ndĩtuma mwana ekwa na ekela ekwe. Nĩtwavalũkile ta kanisa. But now it is high time twĩkala. It is high time ta kanisa twĩkala. Tũvĩndũke. Na ndyasyo Gen Z, ala tũkwete kũandamana. Point of correction. Ĩla twĩ maandamanonĩ, please, let us be careful. Maisha maku nĩ important. Ĩnda wĩ careful tũyĩandamana. Ndũkaandamane kũla kũandamana kwa kwasya thayũ waku. Nũndũ thayũ waku nĩtũũkwenda 2027. Na kĩla kĩngĩ, ĩla tũkwete kũandamana, Gen Z, please, twĩkatate kũinteract na syĩndũ sya andũ. Twĩkatume nyũmba sya andũ, property sya andũ. Although in most cases, andũ ala mekaa syĩndũ isu wĩthaa na nĩ ala mate maitũ, ala mokĩte kwananga kyaũ, maandamano. Ũyona mwana youth ayosa mavia akime nyũmba ya mũndũ. That one I condemn it. That kĩu nĩ kĩndũ kĩthũku. Kũu Gen Z tũyĩandamana, please. Nyũmba ya mũndũ, syĩndũ sya mũndũ. Twĩkatate ũkima syĩndũ sya andũ. Tũandamane ũndũ tũnaandamanie yoo peacefully, nĩ kana tũkomboe nthĩ ĩno ya Kenya. Nyie ndikwasya atĩĩ, walĩ Kalonzo wa Musyoka nĩwe wasya, katulu nĩkelĩlĩkĩlye. Tũendete na mbee na tũyĩũsyoka na ĩtina. 2027, we are changing this Kenya. Okay, Victoria, ndeto syaku sya mũthya kwa ũkuvĩ twĩmina. Okay, nakwa nenda kũneena na amũika me vu mũsyĩnĩ, nĩmwĩa kĩndũ kya mbee, endai mwose ivandĩ ala mũte nasyo, ĩla IEBC ĩkwambĩĩa wĩa wayo, twose kura, na pia watũtosisya vetha ve mũndũ wĩ vaa mũsyĩ ũtesĩ kĩla tũvendeesye ithyĩ ta Gen Z, endeea kũma educate, na pia twĩmbaa na platform sya mentorship, Na after this, maybe ala tũkemba twĩenda nini tũsapotiane ta ma Gen Zs, twĩmbaa na platform mbingĩ sya ma youth sya Makueni, na ma youth nĩnamwĩta mũũngame na nyie mwana youth wenyu nĩ Victoria Mweni. Na ngembwa ndĩte kĩvĩla kya women rep Makueni, mũni support, tũtwae Kenya itũ mbee, tũ change Makueni. We are also fatigued with the current one, we need a change now. Alafu pia asyai maitũ mũtũkwate kw'oko, mũtũtw'ĩka na mboya na mapasta, mũtũkwate vyũ nũndũ ithyĩ ana youth twĩna ĩla ĩtata urge. Twenda mũno ivĩla isu, lakini pia no tũkwenda ala mwĩ vaya ĩũlũ mũtũnenge advice, nũndũ twĩsa kwĩ advice. Mwĩthĩtwe mo siasanĩ mbingĩ, lakini no mũtũkwate kw'oko kwa advice, o syĩndũ mbingĩ mũkatũtw'ĩka nasyo, na twĩona nthĩ itũ ya Kenya yathi nesa. Pastor, kwa ũkuvĩ vyũ, ndeto syaku sya mũthya, in brief. Kanisa ndũkolwe nĩ part yaku ĩla nene ya ũvoyea nthĩ na kũtaa ũtao vala waĩlĩte with a lot of justice. Na twĩasya this time round, tũikwenda mũndũ kũ compromise siasa sya Kenya na wendi wa mbesa na aka influence andũ kũmatwaa kĩthekanĩ. Twenda andũ matongoew'e in the right way, na vaikeke mũndũ ũkũikwosa mbesa a influence andũ atwaĩte one direction, o esĩ ekĩte kwasya andũ. Thank you so much, asaisya maitũ. Pastor Nicholas Musembi kuma Athi River. Yeah. Ĩndĩ Pastor Nicholas, ũũ ndengwa kanisa ĩ? Pastor Nicholas Musembi atavanasya kanisa ĩtwa CCI Athi River, na nĩ mwalimũ wa Mbivilia sukulu ĩtwa Breakthrough Mission Training Institute. Okay. Yeah. Nĩkwatya kĩthendo nũnenganie ndeto syaku sya mũthya. Ĩndĩ kya mwisho nĩ kwasya atĩ, thank you, Betty, nũndũ wa ũtwĩta. Na nĩna request. Nĩna mũtu wa kwĩtũ vaa na pastor. Twĩtene, ve kĩndũ kĩngĩ, ve twĩ na njeka ĩngĩ tũkwenda kũka. Na ndyasya, nyie nĩsĩ nĩatasye kĩvĩla kya ngũ 2022, na kwĩna syana indolea kwĩana. Lakini 2027, nĩw'a nĩ convinced, na nĩw'a alaĩka mandongoesye na kũmbĩa atĩ 2027, MCA Ngũ Masomba nĩ kĩthembe wa Ngai, osa ikula nĩ kana tũvĩndũe nthĩ. Thank you very much. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kwĩtĩkĩla kũkwatĩana naitũ kuma vala twambĩĩie nginya mũthya wa kĩlungu. No wende kumya mawoni maku, nĩtũkwĩthĩwa tũendee kũmakunĩkĩla o baadaye kwĩsĩla mũtandao witũ wa YouTube Mũtongoi TV, stroke FM Official, kwĩsĩla Facebook Mũtongoi TV, na kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani witũ mũkuvĩ 23915. Nĩtwa Betty wa Mwania, nĩkwendea mũthenya wa kwaĩla.